Isog kong silingan, ang ngalan si Esteban. May anak siyang bayot, maoy iyang gikagulan. Gipitol niya gibadlong, panbayot lang gihapon. Na upos ang iya pasensya, kay dili pa disiplina. Gipasulod niya sa army, aron gayud malalaki. Gipaggunit og granada, machine gun og pistola. Ang bayot mi balibad, batuta ang gusto niya. Mga sundalo natakdan, nangabayot silang tanan. May tinyente nga putot, ni mandar nahimuot. Mga sundalo nagmarcha, pakimbot-kimbot ang sampot. Tinyente nga nagsunod, milabyog sab ang lubot. Kay siya sab na bayot, mahuyang na iyang tingo.